Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ba'd. Nou aya Koran pou azordi, se dan Souratul Baqara, ayat 216. Mazinn sa bien, bann frer, dan Souratul Baqara, ayat 216. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Lager finn et preskri lor zot e ki zot ena degou pou sa. Lager finn vinn obligatwar lor zot e ki zot ena degou pou sa. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. E petet ki zot ena degou pou enn kiksoz e ki, anverite, sa kiksoz la ena lebien pou zot ladan. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. E petet ki zot kontan enn kiksoz, e dan sa mem kiksoz ki nou pe kontan la, la, ena lemal ladan. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah ena konesans, me zot, zot napena konesans, zot napa kone. Sa verse la, bann frer, sa ayat la, se enn ayat bien inportan ki nou bizin konpran li e nou aplik li dan nou lavi. Kan nou pou aplik sa ayat la dan nou lavi, lerla nou pou al konn vreman realite dounia ki ete. E sa li pou ed enn krwayan pou aksepte seki apel qadar Allah subhanahu wa ta'ala. Nou esey get enn tigit an vites konsernan sa ayat la. Allah Ta'ala li dir, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Allah finn fer obligatwar jihad lor zot e ki zot ena degou pou sa. E bann oulama zot finn explike ki vedir sa, ena degou pou jihad. Kouma Sheikh Uthaymin li explike, li dir ki li dan natir enn dimoun ki li pa kontan pou lager. Dan nou natir sa. Parski ki fer dan lager, li lour lor nefs. Pou al touy enn dimoun kouma nou, pou al vers disan enn dimoun kouma nou. Me selman, sa lager la, sa jihad la, dan enn kote nou ena degou pou li, e dan enn kote nou kontan pou fer li. Ki fer? Parski se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan natir insan la, li pa kontan pou al fer sa. Li ena pou al lager. Me selman, kan Allah Ta'ala finn preskrir li, finn amenn li kom enn ibadat, la nou kontan li. La nou kontan li. E li bon fer resortir ki jihad, se zame vedir touy dimoun. Jihad, so bi, se pa touy dimoun. Okontrer, dan jihad, si arive, nou pe al lager avek enn dimoun, li dir nou, "Ashhadu an la ilaha illallah", nou napa gagn drwa touy li. Nou pa gagn drwa mem ziz so shahada. Nou bizin aksepte li. Vedir jihad, so bi prinsipal, se fer Lislam prevalwar. Fer Lislam prevalwar. Lerla, si pou fer Lislam prevalwar, dan sa semin la, ena dimoun pe vinn lager avek nou, lerla nou konbat zot. Me selman, dan limem, kan nou aprann sa size ki apel jihad la, nou pou trouve ki Lislam, se enn relizion ki ena pitie mem dan lager. Lislam, se enn relizion ki ena pitie mem dan lager. E sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala, o so komansman, li pe koz konsernan jihad. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." E petet ki zot napa kontan enn kiksoz, zot ena degou pou enn kiksoz, nou leker pa pe anvi al ver sa kiksoz la, me selman dan sa mem kiksoz, ena lebien pou zot. E so lekontrer osi. E petet zot leker pe kontan enn kiksoz, zot pe anvi enn kiksoz, e sa kiksoz la, li ena lemal ladan. Dan tafsir Al-Muyassar, li mansione kom explikasion de sa verse la, li dir, e petet zot ena degou pou enn kiksoz, mem dan sa mem kiksoz la, dan so realite, li ena dibien pou zot ladan. E koumsa mem, petet zot kontan enn kiksoz akoz lekonfor e leplezir ki gagne dan so komansman. E sa mem kiksoz, li enn maler pou zot. Allah le Très-Haut, li ena konesans de seki meyer pou zot, me zot, zot napa kone. Bann frer, sa ayat la, li enn remontan sa. Sa ayat la, li enn remontan. Mazinn sa ayat la bien toultan. Ninport ki difikilte, ki kiksoz ki finn kapav fer nou, ki nou ena arive lor sa dounia la, ninport ki lexanp, li enn mayet, li enn aksidan, li enn ninport ki move kiksoz, mazinn sa ayat la. Sa ayat la, bann frer, kan nou pou lir sa avek nou leker, ou pou trouve, li amenn enn soulazman. Li amenn enn soulazman. Pena sa ki kontan mayet, sa kontan aksidan, sa kontan ki nou perdi enn kiksoz, sa ki kontan nou perdi enn pros. Pena personn sa. Me selman kan Allah pe dir la, sa kiksoz ki nou pa kontan la, nou ena degou la, dan enn fason, oubien dan enn lot fason, nou pou trouve enn ti mama ki kalite ena dibien ladan. Konbien fwa, bann frer, dan lavi toulezour nou viv li sa. Enn kiksoz mo ti extra anvi, mo ti anvi vwayaze, mo ti anvi sa kiksoz la, mo ti anvi rant dan sa biznes la, mo ti anvi sa transpor la, mo ti anvi tel, tel, tel kiksoz. Nou finn fer tou nou zefor pou al aste li, nou ena kas, nou ena tou zafer pou al fer li. Dernie ler ariv nou enn sitiasion, nou pa resi fer sa. Arive enn semenn, nou dir, "Ya Allah, si ti ariv mwa sa, mo ti al dan sa semin la, mo ti al aste sa, ki ti pou ariv mwa?" Nou trouve kouma Allah Taala, li finn epargn nou, Allah li finn protez nou kont sa kiksoz la. E sa, bann frer, dan nou lavi de toulezour, plin ena sa, plin, plin ena sa. Nou koz avek noumem, si mo ti al laba la, ki ti pou arive? Me Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desid enn lot. Konbien dimoun ramas kas pou al fer oumra, pou al fer hajj? Fini pare valiz, fini pare tou. Dernie ler, li al malad. Zour li ena pou al vwayaze, li al malad. Pena dout, hajj, enn ibadat li pe al fer la. Li pou ena degou pou sa. Li pare tou sa la, dernie ler, li al malad, li pa pe kapav al fer hajj. Answit, li al aprann, li al konpran. Si vremem li ti al vwayaze, li ti al laba, so lasante ti pou konplike, li pa ti pou kapav fer hajj. Me apre, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li gerizon, li ena fer enn meyer hajj. Sa se bann lexanp, e nou kapav aplik li partou kot dan lavi de toulezour. E sa ayat la, bann frer, Allah Taala pe dir ki parfwa nou, enn kiksoz, nou ena degou pou sa, me dan so realite, finalman, li amenn enn sertin lebien. E koumsa mem, bann frer, kan nou get dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn lexanp, kouma dir, sa ayat ki nou finn site la, enn kiksoz ki nou kontan li, ena lemal pou nou, enn kiksoz ki nou pa kontan li, ena lebien pou nou. Allah Rabbul Alamin amenn plizier lexanp dan lavi de bann profet. Nou get enn sel lexanp. Faraon, de so lepok, kan linn fer enn rev, oubien bann la finn inform li ki pou ena enn kikenn ki pou vini, ki pou vinn pran so plas dan Lezip. Li donn lord ki bizin touy tou zanfan garson ki pran nesans. Bizin touy tou zanfan garson ki pran nesans. Pou fer sa, alor, li amenn bann gardien kot laport sak bann madam ki an vwa de fami. Kouma ne, si trouve garson, exekit li. Ki arive, bann frer? Mousa, alayhi salam, so mama, vedir Mousa pran nesans. Mousa pran nesans, e esey imazinn nou, met nou dan lapo sa mama la. Met nou dan lapo sa mama la. Ki kalite li pou ete la? Ki kalite per li pou gagne? E get Allah subhanahu wa ta'ala ki fer. Kan li nepli kapav tini, li lafreyer finn anvayir li, li pran Mousa alayhi salam, li met li dan larivier. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer? Ki Allah Ta'ala fer? Li fer sa mem garson ki li ti pe per so lavi, al grandi dan sa tiran la so lakaz. So madam donn li dile pou bwar. E Mousa alayhi salam, so mama vinn alet li dan rwayom de Faraon. Sa mama la, bann frer, li ena degou la. Esey imazinn nou, enn mama pran so zanfan met dan larivier. Li pou kapav fer sa? Nou pou kapav fer sa, nou? Be ki kalite lebien ena ladan? Li al grandi dan enn plas ki pli safe pou li dan sa lepok la. Ki plas ki pli an sekirite, ki viv dan rwayom de Faraon. Alor, bann frer, e sa mem kikenn li vini, li desann Faraon e li pran so plas apre. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, li kone ki li fer dan bann kiksoz dan nou lavi, aplik sa dan nou lavi, bann kiksoz ki nou pe trouve ki parfwa nou ena degou pou sa, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe amenn enn semin pou montre nou ki sa mem kiksoz, e li bon pou nou e ena lebien pou nou ladan. Atraver sa, inshallah, bann frer, kan nou aplik sa aya Koran la dan nou lavi, nou trouve kouma Allah Rabbul Alamin, li pou ed nou e li pou donn nou enn semin sorti de tou nou bann difikilte e li pou amenn bann bonn nouvel tre, tre vit dan bann difikilte ki nou fer fas. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.